Күндү бар дьоммут, Байанай ыйыгар анаан оҕолорго өбүгэ маһа амтаннаах, иҥэмтиэлээх диэн күһүҥҥү идэһэ аһылыгыттан кылгастык саха омук аһылыга туһатын туһунан кэпсээн туран минньигэстик аһыырын-сиирин эбэтэр астыырын көрдөрөр. Видеоролик 2 мүнүүтэттэн 3 мүнүүтэҕэ диэри буолуон сөп. Сэтинньи 5 күнүттэн 14 күнүгэр диэри сайаапка ылабыт. Күрэх сыала-соруга чөл олоҕу өбүгэ аһын пропагандалааһын, кэнчээри ыччакка омук быһыытынан төрүт аспытын билиһиннэрии. Алта сааһыттан 14 сааһыгар диэри оҕолор кытталлар. Ыырыттан, дьаҥтан харыстыыр өбүгэлэрбит маанылаах астарын быйылгы идэһэттэн амсайан күрэххэ кыттыаххайыҥ диэн ыҥырабын. Тэрийээччилэр норуот айымньытын киинэ Тобурука баатынан сынньалаҥ киин. Кыттыы иһин биир мөһөх солкуобай, кыайыылаахха сүрүн бириис, планшет, билсэр нүөмэргит 8 914 220 77 39 8 914 238 79 41.